ka oti te rangi me te whenua me ō reira mano katoa. Ā, nō te whitu o ngā rā i oti ai i te Atua tana mahi i mahi ai. Nā, ka okioki ia i te rā whitu i ana mahi katoa i mahia e ia. Nā, ka whakapaengia e te Atua te rā whitu, whakatapua ana hoki e ia, mōna i okioki i taua rā i ana mahi katoa i oti i te Atua te hanga. Ko ngā whakatipuranga ēnei o te rangi, o te whenua, i te hanganga ai, i te rā i hanga ai e Ihowa, e te Atua, e te whenua me te rangi. Kāore anō hoki tētahi rākau riki o te parae i te whenua, Kāore anō tētahi otaota o te marae kia pehi noa, kāore hoki a Ihowa te Atua i mea kia ua ki te whenua, ā, kāore rawa he tangata hei mahi i te oneone. Engari i pupū ake he kōhu i te whenua, nā reira i whakamākūkū te mata katoa o te oneone. Nā, ka whakaahuatia te tangata e Ihowa, e te Atua, he puehu nō te oneone, ā, ka whakahāngia ana e ia ki roto ki ōna punga ihu te manawa ora, ā, ka wairua ora te tangata. Nā, ka whakatōkia e Ihowa, e te Atua tētahi kāri ki te taha ki te rāwhiti, ki Ērene, ā, whakanohoia iho e ia ki reira te tangata i hanga e ia. Ā, i whakatupuria e Ihowa, e te Atua, i roto i te oneone ngā rākau katoa he mea āhua reka ki te titiro, he pai hoki hei kai, ko te rākau hoki o te ora ki waenganui o te kāri, me te rākau o te mātauranga ki te pai, ki te kino. I, i rere mai anō he awa i Īrini hei whakamākūkū i te kāri, ā, i reira ka manganga e whā ngā tino awa. Ko te ingoa o te tuatahi ko Pihona, ko ia tērā e tā, taiāwhio rā i te whenua katoa o Hawira, he kōura kei reira. He pai hoki te kōura o taua whenua, kei reira te tiruma me te kōhatu onika. Ko te ingoa o te rua o ngā awa, ko Kihona, ko ia tērā e taiāwhio rā i te whenua katoa o Etiopia. Ko te ingoa o te toru o ngā awa ko Hirekere. Ko te mea tērā e rere rā i mua i te o Ahiria, ko Uparati te whā o ngā awa. Nā, ka tango a Ihowa te Atua i te tangata, ā, whakanohoia ana e ia ki te kāri o Ērene, hei ngaki, hei tiaki hoki reira. Nā, ka ako a Ihowa te Atua ki te tangata, ka mea, E pai ana kia kai noa atu koe i ngā hua o ngā rākau katoa o te kāri. Ko te rākau ia o te mātauranga ki te pai ki te kino kaua e kaingia tētahi o ōna hua. Ko te rā e kai ai koe i tētahi o ōna hua, ka mate koe, mate rawa. Nā, ka mea a Ihowa, te Atua, E kore e pai kia noho te tangata ko ia anake. Me hanga e ahau tētahi hoa pai mōna. Nā, he mea whakaahua mai nā Ihowa, nā te Atua, i roto i te oneone ngā kīrehe katoa o te parae me ngā manu katoa o te rangi, ā, kawea mai ana e ia ki a Arama, kia kitea ai te ingoa e huaina e ia ki a rātou. Ā, ko a Arama i hua ai ki ngā mea ora katoa hei ingoa ērā mō rātou. Nā, ka huaina e Arama he ingoa mō ngā kararehe katoa, mō ngā manu o te rangi, mō ngā kīrehe katoa hoki o te parae. Ko Arama ia kāore kitea tētahi, tētahi hoa pai mōna. Nā ka mea Ihowa te Atua kia parangia a Arama i te moe, ā, moe ana ia. Nā, tangohia ana e ia tētahi o ōna rara, ā, whakatūtakina atu ana te kikokiko hei whakakapi mō reira. Nā, ka hangā iho te Atua i te rara i tangohia mai rā e ia i roto i a Arama hei wahine. Ā, kawea ana e ia ki a Arama. Ā, ka mea a Arama, Kātahi anō ki tēnei te wheua o roto o ōku wheua, me te kiko o roto o ōku kiko, me hua ia ko te wahine, nōna hoki i tangohia mai roto i te tangata. Nōku nei te tangata ka whakarere i tōna pāpā me tōna whaea, ā, ka piri ki tana wahine, ā, hei kikokiko kotahi rāua. Ā, e tū tahanga ana rāua tokorua, te tangata me tana wahine, kīhai hoki i whakamā.